Tabo angkai ang humayun songna berairen ba ay phaijang nokni kwans kang berairai ma kara tini ni bo kaham kai rok stui jako hane ang bona phatar yang kok snai beka yang bolong beka gesa angkai abni goreng ke jang thai tongo yang no sok pai kata bo angkai naidi ang sabai nong man sai na lucu dara sini sok tama agin sini ki pai samurai tongo bina kare ekdom bara sopai ke hangkai ekrut jan mujo hanai kokoro mamanus namrei na tongka hangkai chai sumya panda thangani tabo hangkai jeng khumlanga thangai tongo jeng manbai ba khumlanga thang hangkai B.Ed student nongni brongni kago srechaknai jat tongo abni bai jeng thang chrai tongo kahamna anglogere phaikha tabo bwsai song srecha hangkai ba hangkai jeng khumlanga sok phaikha hangkai jeng aroni jeng kipirei se taiwaisa jeng baja hathingai thangphayan manbai hangkai tini wngkha sukuruban din hangkai bazar ba jeng Chongpoknogor abni bai jeng tabo ayangni phaikha hangkai se baja hathi wngkha hangkai se no phaiyan hangkai mona aise tongkha hangkai jeng kokoro srapsa jeng ma naisingkha hangkai naisingni pore jeng reibe karei jeng taiwaisa kifiri phaisrai phiroka hangkai kifiri jeng borobu ba thangnai di tabo hangkai je samu phaiye maiye kaisa dukan ketal Chongpoknogor ni hai stay hap srai ma phai bang na chai ne kana tini ketal first time bakal otar khai to aya sok phai ka ba kaisa ha sup lebu kayak mana nih? ini khởi sụp kali sụp thầu ra gue yang tiga menang entah chuyên deh jamin yang lainnya ada jamu sini ada yang dalam jamu sini lại đây bảo hello guys tempat glass thepara nai papa ni phun na thepare ri yan nai tum se lama de se mui tu mane aw ang se mui te khai mar se bo mui tu man jang tak jang tai wa sha phiro nai phi to kabar temper milaya chicken fried rice na hangkai jeng no sema to se aro order khailai brok bang thamni bai jeng somoi man belia yang de dana hanai angkai ni jeng no sa phaichrai kha hangkai jeng dugana phaichrai ka berai masa thak rian no soe baja hathi rok tunsai hangkai koro mama musi jena jamung bai ro phaiman na muska obasmihan hangkai chip sai kai ta hangkai jeng chasrai munai jai chasrai tongo hangkai asa jorak tei nai tini ni bai hangkai nau khalawai nai tong ni bai nau na